je. Wah, lagi. Bakpo mai lewak? Lewak bendonyo, boh. Baru pukul 8.59. Dok masuk waktu jabak lagi. Jam mano pukul 8.59? Jam mano, boh, jam? Pukul berapo ni, boh? 11. Aduh. Ni aku bagi last warning ko. Sekali lagi mu mai lewak, bokeh jangan aku. Oh, itu maah deh. Lah, lah. Sekali lagi mu wak peranga, aku cak lalu. Itu maah, boh. Sayo tubik lu, boh. Beti mu, cak aku kau. Oh, apo ni? Bamong rupanya. Mu ni denga keplek ikaknyo, denga rambuk serabanyo. Ado bini ko dok ni? Sebelum tu, aku nok tanyo sek mu dulu. Rajin make dok nyakuk baju cicoh air? Tok rajin ke? Kalu tok rajin, tok tolong banyok sangak buak kijo hok atah mejo tu, tok tolong sengok hok ore. Ingak Faiz, nu sete jugo. Tapi bini tu jange wi muko. Tapi bendo demo keno buak. Eh, mung tu, ngato-ngato aku gi ado somo, ado somo. Aku nok tanyo mung satu bendo. Mung rajin dok make nyakuk baju masuk singge? Tok rajin ke? Kak weh, kak tahu dok jujur sayo mai cupo nga kak weh? Cikgu tok royak, mano sayo tahu? Ni lah jujur sebenarnyo nok jupo nga kak. Anok kak ni banyok hari doh tok gi sekoloh kak weh. Ai, dio gi sekoloh hari-hari, cikgu. Betul kak kato banyok hari gi sekoloh, tapi tok sapa di sekoloh lah kak weh. Cikgu, mungkin dio gi tandah ko mano, cikgu jange wak fitnah. Meme kak kato dio gi tandah, tapi masalahnyo kak, oke 5 hari 5 male tok masuk kelah kak weh. Sebab sayo ni cikgu kelah dio. Buku kedatange pun ado denga sayo kak weh. Mu. Itu nok tanyo. Inilah cikgu. Minum air dulu dah. Oh. Allah, terimo kasih lah kak weh. Sayo pun haus tok leh kak weh. Bakpo cikgu? Air hok bilo kak weh? Sedaknyo kak weh. Maah cikgu, air hok pete mari. Oh, pade pun sedak. Tok ingak nok suruh air mek sipe. Allah Akbar. Anok kak tu, ado masalah gapo lamo tok gi sekoloh kak weh? Tahu doh cikgu. Sayo lah kak weh, sebab dio dale kelah dio pelajar terbaik kak weh. Nantilah sayo tanyo dio, cikgu. Tok apolah kak weh. Sayo minto diri dulu lah kak weh. Tok apo. Minto maaf banyok cikgu deh. Okey, terimo kasih kak weh. Air male buleh minum cikgu. Lembuk-lembuk keno minum air male. Habih muko aku keno. Hei. Punyo pasa lah. Punyo pasa, punyo pasa. Mok tahu dok bakpo cikgu mari tu? Sebab mok lah. Cok bola, bola. Male bola, siang male bola. Jadi mok tok tido doh sakni nyo? Tido gano mok tu. Habih muko aku keno sembur air teh hok semari cikgu minum. Air teh kito dah nok pagi nok beda tu. Cikgu tu, iko lewak tu. Mok ni molek ni keno bola dulu. Lepah tu biar anok bola, buleh main bola samo. Mu tok se koci je. Koci je, koci je. Mok tu keno gerok anok gi sekoloh. Mok ngatuk. Ngatuk tengok bola. Bola ke mok minak. Minak, cak minak anok sekoloh ni. Apolah. Mok tok tengok doh bola. Apolah. Layaklah bola mok tu. Bola. Saloh main bola ni, tengok bola pun saloh. Siapakah diriku pada kamu? Di mana pergi? Bakpo ni, Papa? Sebab mu lah, sebab mu. Mu denge dunio bola mu. Eh? Mu apo dio ni? Untuk sename. Mu jange lawe aku, Vanessa. Lamo doh aku sabar nge mu, doh lamo doh aku sabar nge mu. Mu tengok rumoh ni ke mano? Anok kito ke mano anok kito? Sekoloh. Sekoloh. Mu tok tahu, mu tahu mu denge bola mu ja. Mu tengok aku ni, mu tengok aku ni. Aku denge gi kijo denge paka baju denge kain pelekak, mu tok tahu. Eh? Lagu ni ko aku bini? Lagu ni aku bini? Ado ore jago aku, aku basuh baju sendiri, aku basuh sendiri, aku masok sendiri. Mu dio. Mu main bola, mu main TV. Tu ja kijo mu hari-hari. Gini lah, Vanessa, gini lah. Mu tengok lah TV, mu main lah bola mu. Tok soh cakap aku. Baluh nge tok laki aku. Aku pun samo sangak. Keno maroh ke anok aku. Baluh pasal apo? Pasal bola lah. Aku tok bangun pagi, tok gerok tok laki aku. Mujo tok keno buwe kijo. Oh, aku cikgu mai tengok rumoh. Anok aku gi sekoloh lewak, sokmo keno baje tengoh panoh sokmo. Siye ke anok aku gi sekoloh tok make. Bilik sekoloh aku letok Maggi nge telo apo saji. Supo aku tok masok apo ko tok laki nge anok aku. Bola punyo pasal. Itulah, kak pun raso tok keno caro hidup kito ni. Kito keno beruboh. Ha. Sebab ke bola belako ni. Aku pun serok tu jugo tu. Itulah kak, bola-bola jugo. Tapi tanggungjawab ke keluargo jange dilupo. Ingak, gapo-gapo pun keluargo hok diutamoke. Aku sero bodoh yo, kerano bola. Aku baloh nge mu. Biarlah. Bene pun buke buleh gapo kito ke. Aku nyesal. Aku minto maaf lah nge mu. Aku pun samo. Ingak, keluargo hok penting. Ha, macam best kan? Ha, jadi kalau korang nak tengok lebih konten-konten yang macam ni, video-video pendek yang macam ni, filem-filem pendek yang macam ni, jangan lupa follow, like dan langgani Faris Eddy Viral TV. Ha, kita kena support diorang ni sebab nanti diorang ni lah yang akan jadi masa depan dunia perfilman kita. InsyaAllah. Amin. Di mana perginya cintamu yang dulu? Mengapa ku sering diluka? Mengapa ku sering diarah? Siapa